Na si Quandre mga idol. Ron Balidor, 118, Pride of Cagayan de Oro City, Misamis Oriental. Huwag nagyabon si Stanley Nyonyisa, 113, Pride of Malaybalay City, Bukidnon. Ara mga idol, gibuyan na. Full shot by. Hoy, Ron Balidor gabon. Followed by Stanley Nyonyisa. Pura. Ron Balidor, Stanley. Jump sa buraw. Wow. Tumira agad na si Ron Balidor mga idol. Tumira agad ng double ng malayo. Grabe ka dagang tao mga idol. Ron Balidor gyapon na ko na mga idol. Followed by Stanley Nyonyisa 113. Stanley Nyonyisa 113. Wow, tumira na agad. Ayay. Followed by Stanley Nyonyisa and John Kister Samurai. Final countdown. Ron Balidor gyapon na ko na mga idol. Followed by Stanley Nyonyisa. Followed by Jam Saburoy Katalo. Kaupat si Ribin Abjan. Alright. Watch out sa double. Ito sa na-plan, watch out sa double. Watch out sa double. Wow! Hala ka! Sila na yung tulong ng lupat. Nang lupad na mga idol. Mga wakwak sa intermediate class mga idol. Finalit. Intermediate class. Finalit mga idol. Erin, Gogon, Gitagom, Misamis Oriental. Gitagom, Misamis Oriental. Ah, lapar, lapar. 5 laps mga idol, 5 laps. Gidaig na po, gidaig na po ng bro, gidaig. Andun na na, ayan rider, andun, dalawa, andun, gidaig. Followed by Abjan. Grabe ka mga wakwak sa intermediate finalit mga idol. Intermediate finalit. Four laps na lang mga idol, 4 laps. Ron Balidor gyapon na ang leading mga idol. Kadua si Stanley Nyonyisa 113. Katulo rin si number 29 Bonito. Bonito, owner by Bonito. Rider by Jam Saburao. Grabe manglupad mga idol. Intermediate class finalit mga idol. Erin, Gogon, Gitagom, Misamis Oriental. Bakbakanay gyapon ang duha mga idol. Intermediate class. Wow, power kay Ron Balidor bay. Owner by W. DRT Racing Team. W Racing Team. W Racing Team mga idol. Ang gigamit ni Ron Balidor. Kang W. Kang W ang gigamit ni Ron Balidor nga motor. Okay mga idol, power kayo. Erin, Gogon, Gitagom, Misamis Oriental mga idol.
Bakbakanay sa intermediate class, final 8. Grabe ka mga lupad mga idol, wak-wak kayo. Oh? Intermediate class, final 8 mga idol. Grabe mamatig kayo. Suara, ribbon up dyan, ikaw pat. Bakbakanay kaya po ng duo. Si Stanley Nuneza versus Jam Saburao. Last lap na mga idol, last lap. Grabe ka power si Ron Balitor mga idol. Champion sa Nubes Production. Sa intermediate champion Gabon. Grabe ka power. Suara ko kan W Racing Team. Stanley Jam Saburao. Number 39. Owner by Bonito, Sir Bonito. Okay mga idol. Champion by Ron Balitor. Double champion Ron Balitor mga idol. Power kayo. Champion sa Nubes o Nubes Production o intermediate class. Champion na sad. Kadua napay expert ani. Last niyang kategori, expert kategori. Okay, dagan kayong salamat mga idol. Like and follow and share sa atong sponsor sa atong sticker. Boss Alger from Quezon, Bukidnon. Alright.